cengliadur fel hyn, cengl sydd yn ystyru gwast I rholio o gwmpas gwast neu'r cengl ar gyfer nawr dwi'n mynd I gechu cadwynllif fan yma. Gyntaf mae angen I ni I profi ydy hyn yn dal yn gweithio ar ôl y gaeaf. Felly, dyma'r ateb. Dwi'n mynd I parhau I tocio a llwyn. Wrth gwrs mae'n bwysig I wisgo yr amddiffyn ar gyfer y clistiau. Mae hyn yn edrych yn peryglus, ond beth sy'n pwysig I gofio yw I darllen yr hyfforddiannau, I defnyddio yr offrin cywir. Hefyd, mae'n bwysig I wisgo maneg I tacluso o gwmpas y tangynnau. Oedd wedi ei thorri fel hyn. Felly dwi'n mynd I barhau fel hyn. Dach chi'n gallu gweld mor drwchus ydy'r llwyn, y bocsys llwyn fan yma. Wel, dyma'r dechreuad am leiaf. Nid ydy'r hyn gorffol ar gyfer un diwrnod, achos mae'r llwyn, y bocsys llwyn yma, mor hynod o'r enfawr. Felly dwi'n meddwl fe fyddai hyn yn cymryd ychydig o wythnosau neu misoedd I glirio ac I arfer i'r cyflwr fel o blaen. Felly, ond am leiaf, mae'r hyn yn dechreuad. Anglyn ar neith adar fan yma. Dwi'n wedi gweld yr adar yn defnyddio yr adar tŷ fan yma, ond nid yn aml. Dwi'n dyfalu oherwydd mae'r hyn yn hynod o gyhoeddus ar gyfer adar, oherwydd rydyn nhw yn cyfrannu even yn y bwyd ar y gefar. Felly dyma'r rheswm dwi'n meddwl pam nad ydyn nhw yn defnyddio adar tŷ. Mae'r hyn wedi bod fan yma ers oddeutu 2 flynedd, a dyma'r cyflwr oddi wrth ar ôl y 2 flynedd. Dyma'r olygfa a mor rhwerth yn ydy. Felly dwi'n mynd I barhau gyda'r bocsys llwyn fan yma am ychydig.
Wedyn gyda'r baneg unwaith eto, falle dwi'n gallu gwthio lawr yr gangen, achos maen nhw wedi creu rhaniad arno fe, os dwi'n gallu gwthio lawr. Felly dyma ychydig mwy o'r blaendeithiad. Dwi'n meddwl os dwi'n eisiau i gwneud y gorffwys hwn yn ychydig yn fwy haws, mae angen i mi i brynu cadwynllif sy'n ychydig yn fwy na'r hwn fan yma, achos mae hyn y lleiaf dwi'n meddwl am amrediad o'r dywisiadau. Felly dyma'r dechreuad. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i parhau gyda'r dacluso o'r ardd o gwmpas, achos maen nhw'n dal yn mis Ebrill. Felly dwi'n disgwyl ar gyfer yr ardd i dyfu yn aruthrol yn y misoedd nesaf, ond ydy trwy'r cynnar haf. Felly, os ydyn ni'n gallu dechrau nawr yn y mis Ebrill yn y diwedd o'r Gwanwyn neu'r dechreuad o'r haf, ydyn ni'n gallu, mae hyn yn cymathwyo i cadw'r ardd yn daclus. Felly, dyma'r bocsys llwyn ar gyfer nawr. Dwi'n mynd i'n barhau gyda gallwellt, gyda llawnt. Dyma'r rheffyn, neu rheffynau ar gyfer pocwr. Maen nhw'n dal digon ohonynt ar gyfer nawr, ond dwi'n meddwl mae'n angen i mi i'w gyfnewid nhw yn fuan. Mae'r cyflwr o'r ardd hon yn dipyn yn eitha di. Mae hyn oherwydd, ond dwi wedi ei orchusio trwy'r blynyddoedd. Oherwydd yn y dechreuad, roedd hyn yn llawnt yn digon o'r dachiadwy, ond oherwydd brysur o gwaith ni fedraid i cadw yr ardd yn yr un cyflwr fel o blaen. Ond yn y flwyddyn hon, 2004, dyma'r cyfle i dechrau yn cynnar yn gymharol, ac os ydyn gallu dechrau cynnar yn digon cynnar yn y flwyddyn, mae'n hyn yn gwneud y gorchwil yn haws i cadw yr ardd yn daclus trwy'r holl flwyddyn. Dwi ddim yn gwybod yr enwau o'r planhigion fan yma yn Saesneg neu yn Gymraeg. Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n meddwl mae'r rhain yn ei galw plantain yn Saesneg, ond ydy.
ac mae'r hyn mwyar wedi blasu mwyar hynny, ac mae'n digon bwytadwy, digon blasus I bwyta, ac hefyd dynadle. Dwi'n meddwl os dwi'n gallu cymryd bwrdd manig yn haws. Felly dyma'r cysyniad o'r fideo hwn. Os ydyn gallu mynd ymlaen gyda'r gorchwiliad o gwmpas y tŷ, dwi'n gallu siarad ac hefyd I ymyfyr yn siarad yn Gymraeg. Felly dwi'n meddwl mae'r hyn yn syniad wyllt. Mae'n hyn yn Tocio I leihau waith hefyd. Ac yn y cyfamser, dwi'n gallu cadw gwastadlun o'r iaith. Pan dwi'n siarad Cymraeg, dwi'n ymgeisio I siarad hyn cymryd toged a phosib yn y llall yn defnyddio geiriau Saesnegol. Dwi'n bwriadol yn ymgeisio defnyddio geiriau Cymreictod. Dwi'n meddwl mae hyn nid mor hynod achos os ydych ni'n deall dyfaniol, mae hyn yn gwneud y bathiad neu creiad os ydym ni eisiau I creu, os nad ydym ni yn gwybod er enghraifft y gair yn Cymraeg ac efo rhywbeth yn y trachta defnyddio y gair Saesneg neu Saesnegol. Mae'n digon hawdd I bathu rhywbeth yn Cymraeg sydd yn y cyfamser dealladwy. Os ydyn gwybod blaen dodiadau ac hefyd yr nodiadau. Felly dyma'r un o'r nodiadau o'r iaith dwi'n meddwl sydd mor diddorol, yn hynod o diddorol. Ac os dwi'n ddim yn gwybod y gair yn Cymraeg, mae'n digon hawdd y dydau hyn I ymedrych ar y gyfer ar-lein hefyd. Felly mae'r hyn heddiw dim ond dechreuad. Yn gobeithio dwi'n gallu parhau I wneud hyn ychydig ac I mwynhau y tywydd hefyd ac I mwynhau yn siarad hefyd gyda'r cynllunio yma. Felly mae'r prynawn wedi hwyrhau ac dwi'n meddwl mae'r hyn digon ar gyfer heddiw ac os dwi ddim eisiau I gorweithio heddiw ar benwythnos mae'r benwythnos ar gyfer ymlacio yn ydy yn ytrach na
i ordnyddio ar y penwythnos ar y dydd Sadwrn. Felly dwi'n mynd i diweddu fan yma gyda'r gwaith ac wedyn i barhau efallai y bori. Ac dwi'n mynd i unwaith eto i gathru yn ôl yr offerynnau a'r gwiarennau hefyd. Ac dwi'n mynd efallai i bori am cadwynllif sydd yn ychydig yn fwy na'r un fan yma sydd yn ychydig yn bach. Achos oherwydd o roedd yn dechrau i defnyddio y cadwynllif pan prynais i o'r hwn fan yma, nawr mae'n oddeutu 5 mlynedd neu mwy yn ôl, ac ar gyfer diogeledd penderfynais i brynu leiaf ohonynt, achos mae'n edrych ac yn sonio mor peryglus o'n dydy. Nawr gyda'r ambell mwy o profiad gyda nhw, dwi'n meddwl dwi'n gallu un sydd yn ychydig yn fwy y graf nesaf yn y maint, ac efallai fe fyddai hynny yn gwneud y gorchwil o tocio bocsys rhywun yn ychydig yn haws. Felly dyma'r syniad ar gyfer y cam nesaf ynglyn â'r agwedd periant ar gyfer yr ardd, ynglyn â'r cengliadur. Y gar yw cengliadur. Mae'r cengl yn ystyr y gwast. Mae hyn yn hynod o defnyddiol yn yr ardd pan ydyn ni eisiau i defnyddio periannau trydan. Mae'r rhain yn hoff gyda mi yn edrych na defnyddio rhai sydd yn defnyddio y batterioedd, achos mae'r rhain yn eisiau ei chargio ynglyn â geiriau cyfegdod ar gyfer chargio a bateri. Beth dwi'n yn wneud yw, dwi'n yn gofyn ymofyn neu'r cwestiwn, beth ydy'r etymoleg union yn yr iaith Saesneg? Achos beth ydy'r gar i chargio yn dyfod? Felly, os ydyn ni eisiau i meddwl am y gar i chargio yn Saesneg, ydyn yr meddwl am y gar i ram neu i charge. Os ydyn chargio at rhywbeth, ydyn yn ram union i rhywbeth. Felly mae'r gar yn Cymraeg ram, hwrdd, yn ei fel rwth. Felly ydyn yn gallu efallai creu gar fel hyrddi neu hyrddiadu i chargio, achos ar gyfer gar Cymraeg ar gyfer bateri, wedyn i osod y bag gwastraff ar fan yma, ac wedyn ynglyn â'r drws i'r cwt fan yma, mae'n hefyd union yn y dipyn o cyflwr hefyd. Mae angen i drwsio hyn hefyd. Mae amrywaith o syniadau gyda mi sut i trwsio hyn, achos mae hyn angen rhyw fath o gorchudd yn ei dydy i cadw mas y glaw ac ati. Felly mae'n rhywbeth i meddwl amdano fe trwy'r haf. Felly ynglyn â'r
ofrennau eraill, dwi'n mynd i cadw nhw i mewn yn y tŷ, achos maen nhw'n mwy cyfleus yn hytrach na defnyddio cwd pwtro. Os dwi'n gallu mynd ymlaen i mewn i'r ardd o'r tŷ gyda'r ofrennau yn parod.